សួស្តីអ្នកនរគ្នាស្វាគមន៍សាជាថ្មីជាមួយនឹងវីដេអូ Pro Inter ហើយរយៈបន្ទាប់ពីបាត់មកខ្ញុំប្រហែលថ្ងៃហ្នឹងមកគឺអ្នកនរគ្នាប្រហែលចាំវីដេអូរបស់ខ្ញុំហ្នឹងហើយថ្ងៃហ្នឹងដែរគឺខ្ញុំចង់នាំអ្នកនរគ្នាមកទស្សនាជាមួយនឹងហ្គេមមួយដែលមានឈ្មោះថា Tomb Raider ហ្នឹងហើយ Tomb Raider នេះគឺជាហ្គេមមួយដែលសប្បាយលេងដែរហើយសាច់រឿងវាគឺមានចង់និយាយថាមានស្រីម្នាក់ហ្នឹងសិស្សសាលាសកលវិទ្យាល័យគឺវាជិះទូកដើរកម្សាន្តនៅក្នុងកោះតែដល់ពេលទៅដល់កោះហ្នឹងគឺមានព្យុះហ្នឹងទៅគឺធ្វើឲ្យលិចទូកហ្នឹងហើយអញ្ចឹងនាងគឺត្រូវបណ្ដេញចូលនៅលើកោះហ្នឹងហ្នឹងហើយហើយអត់ទាន់ដឹងថាសាច់រឿងវាអ្វីទេអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ដឹងថាសាច់រឿងវាឬក៏ខាងអត្ថន័យហ្គេមវាសប្បាយទេមិនបានណាអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចតាមដានវីដេអូរបស់ខ្ញុំហ្នឹងហើយហើយកុំភ្លេច like share អ្នកមួយផងអ្នកដែលជួយគាំទ្រវីដេអូខ្ញុំហើយអ្នកដែលមិនទាន់បាន subscribe កុំភ្លេចចុច subscribe អ្នកមួយហើយចុចរូបទាំងមួយទៅដើម្បីទទួលបាននូវវីដេអូថ្មីថ្មីហ្នឹងហើយអូខេឥឡូវកុំឲ្យខាតពេលវាយូរឲ្យទៅតាមតាមទស្សនាទាំងអស់គ្នា let's go a famous explorer once គឺហ្គេមហ្នឹងគឺនាងហ្នឹងគឺ not who we are អរហើយ I finally set out ដើរលេងនៅលើកោះតែអត់បានដឹងថាមូលហេតុអ្វីបានជាលេចទុកហ្នឹងអត់ស្គាល់ដែរហើយដល់គ្នាពេញចិត្តកុំភ្លេច like ម្នាក់មួយណាដើម្បីជួយកម្លាំងចិត្តឲ្យខ្ញុំធ្វើវីដេអូលោកក្រោយទៀតជួយអ្នកទាំងអស់គ្នាទស្សនាឥឡូវគឺដល់ពេលដែរយ៉ាងខែហើយហើយគួរអធិស្ឋានរបស់គ្នាដែរដែលមានលឺសម្លេងរំខានពីខាងក្រៅមកគឺដោយសារតែកន្លែងខ្ញុំវានៅជិតផ្លូវហើយណាមួយគឺថ្ងៃចុងសប្តាហ៍ជិតគឺត្រូវការសុវត្ថិភាពហើយគឺវាសុវត្ថិភាពអញ្ចឹងហើយគឺញ៉ាំញ៉ៃតែទៀងក្រៅអូខេមកអញ្ចឹងដែរអីអ្នកទាំងអស់គ្នាវីដេអូរបស់ខ្ញុំគឺចាញ់តែពេលល្ងាចទេព្រោះថាពេលថ្ងៃឬក៏ថ្ងៃតាតែខ្ញុំធ្វើការអីជុំហើយអញ្ចឹងខ្ញុំមិនសូវមានពេលវាធ្វើវីដេអូជាមួយអ្នកទាំងអស់គ្នាទេអីអីវីដេអូខ្ញុំក៏ចាញ់យើងជុំជុំដែរមក8ទៅ9ឬក៏ចិត្ត10អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាសាយខ្ញុំធ្វើការអូខេអូខេលោតថ្ងៃមែនតើអូតាដែរអូហូអាហាអីយ៉ាដូចតែនេះឯងមកតែម្ដងអូអឺឆ្លាមមែនច្បាស់មែនWhat happened? Come on, Help us out here! No sign of Jonah! I'm here!
ូវអីគេទេមិញចាទាំងអស់គ្នាអត់បានមើលដែរមិញអត់ហើយមិញមកដល់ដែរអអហាអានេះទេវាលើទៅរបស់គឺសួរមកអ្នកទាំងអស់គ្នាពីមើលតែញើតមែនតើបាទអូនេះចាប់យើងចងមែនគេចាប់យើងចូលទៅត្រង់នេះអូហឥឡូវយើងត្រូវធ្វើម៉េច Help Jonah អូយើងត្រូវធ្វើ Ryan Help Got to get down អូយោសៀវពីពវៀនទាំងនោះអត់អីទៀតអូខេតោះយើងត្រូវចេញពីកន្លែងហ្នឹងអូខេតួអង្គផាយើងគឺឈ្មោះឡារ៉ាហ្នឹងហើយឡារ៉ាពីដំណើរទៅឡារ៉ាយកផ្លូវទៅណាអូសតើចាំខ្មៅអាឬតលៃមើលនេះដែរបងអូខេឬតលៃមើលនៅខាងក្រៅហ្នឹងហើយពីយើងលើតលៃមើលនេះតលៃមើលដើរចេញទៅតិចតិចទៅអូព្រឹសបលដែរណោះនេះអូខេហើយយើងទៅដាក់អាលើនេះទៀតអូយើងទៅមកហើយចាំដល់ខែកបាលបាយទិញយ៉ាងបងខែទុកខ្លាំងមែនតើអូមែនខែអូ
chênh chế, tao gói chênh tới ai sẽ lắp cháu rồi. Tại cháu không mau cháu đâu, cứ hai dự viên nó xì mau. Hai dự viên nó xì không mau nhỏ lấy rồi tại bằng. Đấy, thử vô mà nước mọc luôn con không mẹ. Con nếu người ta kịp con hay kia cứ mưa tới là như thế này. Kênh thì nó không có nó này rồi nè. Oh, can't let me go out alone.
Okay, then we'll do it next.
Sam's pack. Sam! It must have come this way. Bất kia cũng giọt mẹ tên Lara. Sam? Roth? Lê cập bán của mình nên lẹ mình không tọc thằng mẹ ấy. Cái thứ anh biết này bán khi viên lên đằng mẹ đi. Ai chạy khi viên lên đằng mẹ đó. Okay.
ាទៅវល់នេះឡើងកោះហ្នឹងឯងបានអត់ទីលេចកប៉ាល់លេចអីឥឡូវធ្លាក់លើក្នុងកោះមកទីវិញនេះមែនទេ I'm not serious about this expedition, Marvin. It's not just Sam's family funding us. I put my savings on the line, too. We've all got some kind of stake in this. It's funny how fast it's precisely why we should push east, not west. No one believes Yamatai. No one believes Yamatai is that far east. The books simply don't support it. Well, whoever wrote those books never found Yamatai. I've talked to Roth about this. There's no point in following in other people's footsteps, Dr. Whitman. I refuse to bet my reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here. And when were you last in the field with a TV crew behind you? Got 30 years experience, 2 PhDs, 1 in East Asian history, so why don't you just stick to boats, Mr. Grimm? Ship, Dr. Whitman. It's a ship. You don't need a PhD to know that. Going east will take us directly into the Dragon's Triangle. That's where we need to go. Lara, my little word. I'd follow you almost anywhere, but that place is a bad energy. Bad storms more like makes a Bermuda Triangle look like Disney World. The stories about Queen Himiko say she can summon storms. Myths are usually based on some version of the truth. What if Yamatai was somewhere in the triangle itself? Look, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle. That doesn't look good. If it's wet, I can see a lot of it. Oh, don't tell me you're seriously concerned. Reyes is right. We don't have the funds to piss about. It's now or never. Lara's up. Where did that land have gone? Oh, dear, like, I can't just sit here. I've got to find something. This is the place where we are.
improvement. Snowden, you said the key was knowing that all you've got to do is try.
Just keep moving. Remember everything I've taught you, Lara. You're ready for this. And keep your radio on. Thank you.
for the smoke. We're on our way. Laura, you made it. Sam. Oh, nghe về mình nhảy. This place would make anyone a little jumpy. We just spoke to your crew. They're on their way. Look, you bandaged my foot. Oh, it was the least I could do. My manners. I'm sorry, I'm Matthias. A teacher by trade. Not really cut out for island life, I'm afraid. Pin đăng ngủ. When I woke up, they were both gone. You guns should take all one time off. We need to find them.
back to me. Get to Roth. We'll find Sam and this Matthias guy. Ah, chung khỉ vậy nhỉ? Yes, I just need to rest for a few minutes. You sit here. I'll check up ahead. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.